Terus Ne' Ambo' menuju rumah Bapa di surga, dan kami mohon doakanlah kami yang masih berziarah di dunia ini. Amin. Sementara penaburan bunga, ta menani sulo 241, batu stensilan nomor 4. Salama' tongan tu tolino, untandai Puang Ambe'ta, tu umpa'kada penaanta, sola nasang. Sitodoan tu paimatanki, la kiissan pa tu la kipogau'. Nakua dika tu penakiti, tang namasean tongan. Mindamo tu la kiporannu, songkamo lapa' pentionganna diti. Mabiu, mabiu tongan kata. Tu kada pa'pakilalami. Totemo Katolik setiap tanggal 2 seluruh dunia. Mintu' orang kudus ma'tu to masallo' dipassambayangan seluruh dunia. Kita Sumbang Datu turu' aluk na pinallo tomatuanta ta massambayang. Ambe' na Anak na Masallo'. Amin. O Puang Matua dao tangngana langi', to untampakan ma'rupa tau lan te lino. Lako kami mintu' panampami. Tipamulanna ma'rupa tau, idandimo kumua tontong kala mikamasei. Mitambai mara'pamo lan mai te lino lako olo mala'bi'mi. To mipapassanni tu passanan lan alukmi kimarassan kipatale lan te lino. La nolai buangan kada, la nolai pekkedoan penggauran. Ikua totemo ma'ballaran nara'kanni sakalamba. Buda pada tu sa'bu apa kutangpalambikanni sukaran alukmi sia parentami. Angki passanni lan allo totemo. Iamoto kamaseikanni denno upa' kitontong popembatu tu tari anna tontong kusarungngu tu parentami sia pa'poraiammi lan te lino. Iamotu disanga kami sarang pa'inan. Tarima pammassambayang potete anna tumbai Puang Yesu tuntari kasalamaran. Karena potete matongki lako olo mala'bi'mi.